Կը շարունակենք Վանայ Ձայնէն մեր հաղորդումը, սիրելիներ, եթէ նոր կը միանաք, Վանայ Ձայնի եթերէն կ'ունկնդրէք թէ Վանայ Ձայնի Facebook-ի էջով, ձեր բոլորին հաճելի ժամեր։ Ուրբաթ 12 դեկտեմբերին վաղը, սիրելիներ, երեկոյեան ժամը 8-ին, ուրեմն Հապտուր պանդոկի Emirates սրահին մէջ մենք պիտի նշենք Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան 135-ամեակը։ Վանայ Ձայնի ստուդիոներէն ներս մեծ ուրախութեամբ կը հիւրընկալենք ընկեր Յովիկ Վերտիզեանը, բարի լոյս։ Բարեւ։ Ինչպէ՞ս էք։ Լաւ։ Ընկեր Յովիկ, այսօր, ամէն տարի այս թուականը, երբ որ կը հասնի, այսպէս, ըլլանք մենք դաշնակցականներ, ըլլանք համակիրներ, ըլլանք իբրեւ ժողովուրդ, այս կուսակցութեան տօնը եւ երկու այսպէս զգացումներու վրայ հիմնուած կ'ըլլայ, թէ զգացականը իր պատմութեամբ լեցուն, իր յաղթանակներով, միեւնոյն ժամանակ այս վերջին տարիներուն նաեւ իր դժուարութիւններով ու մարտահրաւէրներով։ Այսօր որքանով կարեւոր է նախ ամէն բանէ առաջ կուսակցութեան մը պատմութիւնը յիշելը կամ տօնելը, իր տարեդարձը տօնելը, իսկ ձեզի համար այսօր ուր, ինչպիսի, այսպէս, կացութեան մէջ կը գտնուի, կ'ըսէք, Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութիւնը այս վերջին իրադարձութիւններուն լոյսին տակ։ Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան այս աւանդութիւնը, այսինքն ամէն տարի իր տարեդարձը տօնելը, Դաշնակցութեան խոստումին, այն խոստումին, որ ինքը տուած է ժողովուրդին, վերանորոգման առիթ է։ Այո։ Մեր ժողովուրդը, լսելով Դաշնակցութեան խօսքը, իմանալով անոր պատմութիւնը, պէտք է վերանորոգէ ինք եւս իր ուխտը մեր ազգային երազներու իրականացման համար։ Այդ նպատակին նաեւ կը ծառայէ այս տօնակատարութիւնը։ Մենք նախ մենք մեզ, ապա նաեւ մեր ժողովուրդին պէտք է միշտ յիշեցնենք, ոչ թէ տարին մէկ անգամ, միշտ, ամէն օր պէտք է յիշեցնենք, որ մենք անկատար տենչեր ունենք, տակաւին չիրագործուած, եւ որոնց համար մենք հետամուտ ենք։ Մենք մեր ժողովուրդին հրապարակաւ կը խոստանանք շարունակել ծառայել այն նպատակին, որուն համար մենք ծնած ենք Դաշնակցութիւնը։ Եւ այդ նպատակը մենք մինչեւ վերջ պիտի շարունակենք։ Ի զուր չէ, որ վերջերս, վերջին տարիներուն, յատկապէս Արցախի կորուստէն ետք, մենք միշտ, մենք մեզի եւ մեր ժողովուրդին խոստացած ենք շարունակել պայքարը։ Ատոր համար պայքար բառը մեր այս օրերու բառապաշարին մէջ միշտ ներկայ է եւ, բայց պարտաւորեցնող։ Պարտաւորեցնող։ Պայքար, մենք այսօրուայ նշանաբանն ալ այդ է, չէ՞։ Այո։ Պայքար ժողովուրդին եւ հայրենիքին համար։ Լաւ, ի՞նչ կը նշանակէ պայքար ժողովուրդին եւ հայրենիքին համար։ Եւ կրնայ ըլլալ պայքարը մենք մեր պատմութեան մէջ, Դաշնակցութեան պատմութեան մէջ հիմնական բառերէն մէկն է, չէ՞, պայքարը, եւ մինչեւ օրս ըսիք, որ կը շարունակուի, բայց ընթացքը փոխուեցաւ, ընկեր Յովիկ, այսինքն։ Ի՞նչ իմաստով ընթացքը։ Ընթացքը այն իմաստով, որ պայքարի գործնական քայլերու իմաստով կը խօսիմ, պայքար ըսելով, կրնայ ըլլալ մեր հիմնադիրներուն օրերուն բան մըն էր, այսօրուան պայմաններու մէջ փոխուեցաւ, ատի կը հարցնեմ, որ պայքարին խորհուրդը, իմաստը փոխուեցաւ։ Ես չեմ կարծեր, որ փոխուեցաւ, որովհետեւ ձեւն ալ ազատագրական պայքար է մերը։ Այո։ Իսկ ազատագրական պայքարը բոլոր ձեւերով տեղի կ'ունենայ։ Այո։ Ձեւն ալ չէ փոխուած։ Թէ մարտավարական նկատառումներով այսօր ինչ կը կատարենք, վաղը ինչ կը կատարենք, այլ հարց է։ Այո։ Մենք պայքարի բոլոր ձեւերը որդեգրած ենք, սկսելով քարոզչական, քաղաքական յարաբերութիւններէն, հասնելով մինչեւ զինեալ պայքարի, որմէ երբեք չենք խուսափած։ Չէ։ Այո։ Իսկ այսպէս ժողովուրդին, մեր ունկնդիրներուն ներկայացնենք, ի՞նչ կը նշանակէ պայքար ժողովուրդին եւ հայրենիքին համար։ Նախ ժողովուրդէն սկսենք։ Ի՞նչ կը նշանակէ պայքարիլ ժողովուրդին համար։ Այս կուսակցութիւնը ինչպէ՞ս պայքարեցաւ իր ժողովուրդին համար։ Ժողովուրդին համար պայքարը ի՞նչ կը նշանակէ։ Ժողովուրդին համար պայքարը կը նշանակէ միշտ պատրաստ ըլլալ ընկալելու եւ գործադրելու այն, ինչ որ իրմէ կը խնդրուի, կը պահանջուի, ըլլալ պատնէշի վրայ, քաղաքականապէս հասունութիւն ցուցաբերել բազմաթիւ հարցերու մէջ, կրնայ ամէն ինչ ժողովուրդը ուղղակիօրէն չհասկնալ, բայց ընդհանուր առմամբ, երբ վստահութիւն ունի Դաշնակցութեան հանդէպ, ինքը արդէն պայքարի մէջ ըլլալ կը նշանակէ իրեն համար ատիկա։ Ժողովուրդը այն տասնամեակներով իր ծնունդէն ի վեր Դաշնակցութիւնը այն վստահութիւնը, որ ստացած է ժողովուրդէն, այդ վստահութիւնը պէտք չէ զլանայ դարձեալ Դաշնակցութիւնը, ժողովուրդը։ Եւ ժողովուրդը իր մասնակցութիւնը, ով ինչպէս որ կրնայ, պէտք է բերէ այդ պայքարին, իր մասնակցութիւնը պէտք է բերէ քարոզչութեամբ, քաղաքականապէս, պարզ համակիր հետեւելով եւ այլն։ Այդ պարագային է, որ եթէ պայքարը համաժողովրդային է, անպայման կը յաջողի։ Անպայման կը յաջողի եւ ժողովուրդն ալ տեսնելով, որ իր երազանքները, իր տենչերը խտացուցած է Դաշնակցութիւնը իր մէջ եւ ըստ այնմ կը գործէ, իր վստահութիւնը անպայման, վստահութեան քուէն անպայման կու տայ Դաշնակցութեան։ Շատ լաւ։ Իսկ հայրենիքին գալով, կը կարծեմ, ի՞նչ փոխուեցաւ հայրենիքի հանդէպ պայքարը, հայրենիքի մէջ, այսինքն հայրենիքին համար տարուած պայքարի մէջ։ Հայրենիքին համար տարուած պայքարը իր հերթին չէ փոխուած մինչեւ այն ատեն, որ մենք ազատագրելիք հողեր ունինք տակաւին։ Այդ պայքարը եւս աննկուն կերպով պէտք է շարունակել անպայման։ Հայրենիքին համար պայքարը համար, հայրենիքին համար։ Այժմ որոշ չափով փոխուած է, բառը ճիշդ կը գործածեմ, չեմ գիտեր, այն իմաստով, որ հայրենիքը այժմ ներսէն գրաւուած է, բռնազաւթուած է ներսէն։ Ամբողջական հայրենիքի պայքարը թշնամիներուն դէմ նախ ներքին թշնամիներէն մաքրելն է այժմու Հայաստանի Հանրապետութիւնը, որովհետեւ Հայաստանի ներկայ իշխանութիւնները իրենց վարքով, Արցախը ծախելով, Հայաստանէն հատուածներ յանձնելով թշնամիին, թշնամիին գործակատարներն են։ Ուրեմն, մենք հայրենիքի համար պայքարը յաջողցնելու համար նախ բերդը ներսէն պէտք է մաքրել, յետոյ շարունակել այն գործը, որուն համար ստեղծուած ենք, գոյութիւն առած ենք։ Շատ լաւ։ Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան 135-ամեայ գործունէութեան մէջ, ըլլայ անիկա Սփիւռքի մէջ, ըլլայ Սփիւռքին համար, հայրենիքի համար, հսկայական աշխատանք տարուեցաւ, հսկայական պայքար մղուեցաւ, պատմութիւն մը ունինք հարուստ եւ երբ որ նոր տարին կը դիմաւորես, այսպէս ամէն մարդ իր տարեդարձին առիթով կը մտածէ՝ ինչ կրնամ ընել, ինչպէս կրնամ բարեփոխել, ինչպէս կրնանք այսօր մենք մեր 135-ամեայ, բայց երիտասարդ կուսակցութիւնը պահել ոտքի վրայ, ի՞նչն են այսօրուան իր դիմագրաւած մարտահրաւէրները, որպէսզի այդ կամքը ամուր պահենք մեր այս կուսակցութեան։ Մարտահրաւէրներու մասին որ խօսեցար, մարտահրաւէրները բազմատեսակ են, որովհետեւ նախ ամբողջ աշխարհին եւ մարդկութեան դիմագրաւած մարտահրաւէրները կան։ Համաշխարհայնացում, կայսերապաշտութիւն, արդի ժամանակներու նոր պատերազմները, որոնք բոլորն ալ անխտիր ոչ միայն տարածքներու տիրացման համար են, այլ այդ երկիրներու հարստութիւնները կողոպտելու համար, ճիշդ այնպէս, ինչպէս տեղի կ'ունենար գաղութարարութեան ժամանակ, հիմա տարբեր ձեւերով տեղի կ'ունենան։ Այս մէկ, այս մարտահրաւէրները, որ համամարդկային են։ Երկրորդ, Դաշնակցութեան դիմաց մարտահրաւէրները, քիչ առաջ մէկը ըսի արդէն, Հայաստանի իշխանութիւններու փոփոխութիւնն է, որպէսզի հայրենապաշտպանները գան իշխանութեան եւ հոն հսկայական, հսկայական, սիզիֆոսեան աշխատանք կայ կատարելու, վերականգնելու համար մեր կորսնցուցածները։ Ասոնք են մեր մարտահրաւէրները, որոնց դիմաց պէտք չէ ընկրկիլ, որովհետեւ երբ մենք դաշնակցական դարձած ենք, որոշած ենք եւ սորված ենք չընկրկիլ երբեք ոչ մէկ դժուարութեան առջեւ։ Ինչ ալ ըլլան պայմանները, մեր ընելիքը պարզ է։ Մենք պիտի պաշտպանենք մեր ժողովուրդին եւ հայրենիքին շահերը։ Շահերը։ Շատ լաւ։ Քանի ժողովուրդի մասին խօսեցաք, ժողովուրդ կուսակցութիւն կապի մասին յաճախ կանդրադառնանք, բայց ամէն անգամ որ տարեդարձը ըլլայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան, կարծէք աւելիով կը շեշտուի։ Կը կարծեմ, որ որովհետեւ այս կուսակցութիւնը ստեղծուեցաւ ժողովուրդին համար, չէ՞, ժողովուրդին ծառայելու համար, ժողովուրդին ծոցէն ծնած կուսակցութիւնն է, չէ՞, Յեղափոխական Դաշնակցութիւնը։ Այսօրուան կապերը ինչպէ՞ս կը տեսնէք այսօրուան կապը ժողովուրդ եւ կուսակցութիւն։ Գիտէք ինչ, ես համոզուած եմ, որ ժողովուրդին հետ մեր կապերը անխզելի են։ Նաեւ ժողովուրդին կապերը մեզի հետ անխզելի են, որովհետեւ, հապա, որովհետեւ այս կուսակցութիւնը ստեղծողները, հիմնադիրները ժողովուրդին ծոցէն ելած սովորական մարդիկ են։ Այս կուսակցութեան հետապնդած նպատակներուն համար իրենց անձը զոհած ֆետայիները կամ ազատագրական պայքարին մասնակիցները, բոլորն ալ ժողովուրդին զաւակներ են, այս ժողովուրդէն ելած են։ Այնպէս որ ժողովուրդ կուսակցութիւն կապը պէտք չէ առանձնացնել եւ յատուկ նիւթի վերածել, որովհետեւ բոլորս ալ իբրեւ դաշնակցականներ սովորական պարզ ժողովուրդի զաւակներ ենք եւ պարզապէս մենք մեր եսէն մաս մը զոհած ենք հաւաքականին համար եւ դաշնակցականը կ'աշխատի այդ եսը, որ զոհած է, կարգապահութեամբ աշխատանքները առաջ տանիլ։ Պարզապէս կազմակերպուածութեան մէջ մտած ենք միասնաբար, տարբեր մարդիկ ըլլալով հանդերձ, միասնաբար շարունակելու համար այս ժողովուրդին ծառայել։ Ժողովուրդը ատի կը զգայ, ժողովուրդը բնազդով կը զգայ ատիկա։ Յետոյ մենք որ ժողովուրդէն, ժողովուրդին, մենք ըսելով ես, քեզ կամ ուրիշ նկատի ունիմ բոլորը, այս ժողովուրդին զաւակներն են, որոնք ունին իրենց ընտանիքները, հարազատները, հետեւորդները, այնպէս որ ամբողջ ժողովուրդը ինքնաբերաբար, չըսեմ կազմակերպութեան անդամ է, պարզապէս կազմակերպութեան անպայման կը հաւատայ եւ կը հետեւի, որովհետեւ ինքն ալ մասնակից է։ Իր հարազատները արդէն կուսակցականներ են, որոնք, ինչպէս քանի մը անգամ շեշտեցի, սովորական մարդիկ են եւ աշխատանքի լծուած են պարզապէս Դաշնակցութեան ծրագիրը իրականացնելու համար։ Դաշնակցական մարդուն նկարագիրը կարեւոր է իբրեւ օրինակ այս կուսակցութեան պահպանման, այս կուսակցութեան յառաջդիմութեան եւ յարատեւման մէջ դաշնակցականի կերպարը շատ կարեւոր դեր ունի, չէ՞, ընկեր Յովիկ։ Այսօրուան դաշնակցական մարդու մասին ի՞նչ ունիք ըսելի։ Դաշնակցական մարդը պէտք է նմանի կամ հասկացողութիւն ցուցաբերէ այն իմաստով, որ ամէն մարդ իրեն կը նայի, ժողովուրդը իրեն կը նայի։ Իւրաքանչիւր դաշնակցական ասի պիտի զգայ եւ պիտի անդրադառնայ, ապրի, ապա։ Ճիշդ այնպէս, ինչպէս հիմա մենք բոլորս, ուր որ ըլլանք, փողոցը, հանրախանութներու մէջ եւ այլն, եւ այլն, միշտ զգոյշ ենք, որովհետեւ գիտենք, որ դիտարկող տեսախցիկներ կան, կամերաներ կան։ դաշնակցականը միշտ այդ զգացողութիւնը պէտք է ունենայ ժողովուրդին մէջ եւ իր տիպար օրինակով ժողովուրդին դաստիարակէ անուղղակիօրէն եւ մղէ իրեն պէս ըլլալ։ Աւելի գեղեցիկ ասիկա բացատրած է Աղբալեանը, որ այս օրերուն, Նիկոլ Աղբալեանը, որ այս օրերուն շատ կը խօսի այդ մասին։ Այո, շատ լաւ։ Իսկ Հայ Հեղափոխական Դաշնակցութեան 135-ամեայ պատմութենէն ի՞նչ դասեր կարելի է քաղել։ Այսօր կա՞յ դէպք մը, բան մը, պատմութիւն մը, որ այսօրուան մեր իրականութեան մէջ կարելի է առնել իբրեւ օրինակ եւ ըսել, որ ահաւասիկ մեր ֆետայիները, մեր ղեկավարները, մեր հիմնադիրները այսպէս վարուեցան։ Մենք ալ, այո, ժամանակներու փոփոխութիւնը նկատի առած, բայց ասի մեզի կրնայ իբրեւ օրինակ ծառայել կամ մենք շարժինք այնպէս, ինչպէս որ մեր պատմութիւն, մեր ուղին գծած են մեզի, չէ՞, մեր նախնիները։ Ամբողջ պատմութիւնը ինքը օրինակներու համախմբում մըն է։ Նոյնիսկ այն սխալները, որ երբեմն գործած է Դաշնակցութիւնը, նոյնիսկ անոնք մեզի օրինակ պէտք է ծառայեն մեր աշխատանքները աւելի լաւ կազմակերպելու եւ որքան հնարաւոր է մեր նպատակներուն աւելի շուտ հասնելու համար։ Բազմաթիւ են օրինակները, ասեն, ազատագրական պայքարի, զինեալ պայքարի, քաղաքական աշխատանքներու, յարաբերական, քարոզչական աշխատանքներու, ասոնք բոլորը մեր պատմութեան մէջ օրինակներ են, որոնց հետեւելով, որոնք երբեմն այժմէականացնելով, արդիականացնելով, շարունակել այն գործը, որուն համար ստեղծուած ենք։ Իսկ հիմա ներկայ սերունդին, այսինքն սպարագային երիտասարդութիւնը, որ գալիք տասնամեակներուն պիտի ստանձնէ գործունէութիւնը այս կուսակցութեան, պիտի դառնայ այս կուսակցութեան ղեկավարը, պիտի դառնայ հայրենիքի զինուորը, պիտի դառնայ ուսուցիչը, խմբագիրը, պիտի դառնայ այս գաղութը պահպանող այն կուսակցութիւնը, ինչպէս որ միշտ եղած է Հայ Հեղափոխական Դաշնակցութիւնը։ Մենք ի՞նչ պիտի փոխանցենք նոր սերունդին։ Մենք նոր սերունդին արդէն կը փոխանցենք այն, ինչ որ ունինք, կայ այսօր, ձեռքբերումներ են կամ նպատակներ են։ Նոր սերունդը, ես կը հաւատամ, շատ լաւ կ'ընկալէ ատիկա։ Ոչ ամէն մարդ, բնական է։ Բնաւորութեան, նկարագրի, բանի հարց ալ կայ այստեղ։ Նաեւ դաստիարակութեան։ Եւ մենք այդ դաստիարակութիւնը կու տանք, եւ քանի որ կու տանք այդ դաստիարակութիւնը, եւ եթէ կը հաւատանք, որ լաւ կու տանք, բնաւ վախ չկայ երիտասարդութենէն։ Եւ հին սերունդ, նոր սերունդ, այս փոխանցումները շատ լաւ կը կատարուին։ Փաստօրէն ղեկավարութեան մէջ մեր այսօրուան կան երիտասարդներ, հոյակապ գործ կատարող երիտասարդներ, եւ կան աւելի երէցներ, որոնք իրենց փորձառութեամբ կը սորվեցնեն, կը դաստիարակեն եւ ամէն օր աւելի դաշնակցական կը դարձնեն այդ երիտասարդը։ Այնպէս որ բնական սերնդափոխութեամբ աշխատանքը կը շարունակուի։ Շատ լաւ։ Հիմա մենք այս կուսակցութեան մէջ, մենք անցանք Հայ Հեղափոխական Դաշնակցութեան շարքերը, հաւատալով Հայ Հեղափոխական Դաշնակցութեան, չէ՞։ Այսօր մենք, հաւատքը կարեւոր է, այսինքն պիտի հաւատաս այս կուսակցութեան հանդէպ, այդ հաւատքդ պիտի չկորսնցնես։ Այսօր այդ հաւատքի մասին եթէ պիտի խօսենք, ընդհանրապէս, որովհետեւ հիմա մեր նիւթը Հայ Հեղափոխական Դաշնակցութիւնն է, այսօրուան երիտասարդութեան ինչպէ՞ս պիտի ըսենք, որ պիտի հաւատայ այս կուսակցութեան, պիտի սիրէ, պիտի հաւատայ, պիտի վստահի, որպէսզի դառնայ ինքն ալ անդամ եւ որպէսզի ինքն ալ ետքը շարունակէ մեր գործը։ Հաւատք պիտի ունենայ Դաշնակցութեան հանդէպ կամ կ'ունենայ, եթէ որոշ չափով ծանօթանայ անոր պատմութեան եւ տեսնէ իր ամբողջ ընթացքի, 135 տարուայ աշխատանքին արդիւնքը։ Այդպես չի գար, այդպես պիտի, բնականաբար, բնականաբար, չես կրնար ըսել, հաւատա այսինչ բանին։ Ցոյց պիտի տաս անցեալդ, ցոյց պիտի տաս ներկադ եւ քու օրինակդ, որպէսզի երիտասարդը հաւատայ եւ շարունակէ քու գործդ։ Շատ լաւ, լաւ, մենք մաղթանքները պիտի, վստահաբար ունիք մաղթանքներ փոխանցելիք մեր սիրելի կուսակցութեան 135-ամեակին առիթով։ Մեծ է տարիքը, 35-ամեակը, բայց ճիշդ է, չէ՞, երիտասարդ է դեռ մեր կուսակցութիւնը եւ շատ ընելիք ունի, վստահ եմ, այդ մասին ալ պիտի հարցնէի արդէն։ Ընելիքներ շատ ունինք դեռ, չէ՞, ընկեր Օհան։ Այո, ըսի քիչ առաջ, սիզիփոսեան աշխատանք ունինք կատարելիք։ Միշտ ալ այդպէս եղած է։ Այո։ Պարզապէս պիտի շարունակենք այն, ինչ որ սկսած ենք։ Ճամբուն կէսէն ետ դարձողը չենք։ Եւ օրինակները, որ կու տանք ընդհանրապէս, այդ օրինակներուն հետեւելով շարունակելու ենք մեր աշխատանքը անպայման։ Այսօր ի՞նչ ունինք ընելիք։ Այսօր նոյնն է։ Մենք ունինք բռնագրաւուած հայրենիք, ներքին եւ արտաքին իմաստով։ Ցեղասպանութեան ճանաչում, Ցեղասպանութեան ճանաչում, հողերու վերադարձ, այո, այդ բոլորը կան եւ այդ բոլորին համար պիտի շարունակենք աշխատիլ, այս է։ Այո։ Մենք այս կը խոստանանք մեր ժողովուրդին։ Եւ կը մաղթենք, որ ժողովուրդին գործակցութիւնը, աջակցութիւնը, համակրութիւնը ունենալով, մեր աշխատանքները արագ արդիւնքներ տան։ Այդ կը փափաքիմ ես անձնապէս, բայց գիտեմ, որ աշխատանքը ծանր է, երկարատեւ է, եւ անպայման չէ, որ ամէն բան մենք մեր աչքերով տեսնենք։ Պիտի վստահինք մեր յառաջիկայ սերունդներուն եւ այդ սերունդներուն պիտի մաղթենք, որ իրենք տեսնեն այն, ինչ որ մենք տեսանք, օրինակ, 1990 ականներու սկիզբը Արցախի ազատագրումով։ Պայքարը, այո, Արցախի ազատագրումը։ Անհնար բաներ չեն ասոնք։ Այդպէս է։ Շատ պարզ։ Իրականացուելիք բաներ են։ Անպայման։ Շատ լաւ։ Շնորհակալութիւն, ընկեր Յովիկ, բարի եկած էք։ Սիրելիներ, չմոռնանք մեր հանդիպումը, բոլորիս հանդիպումը վաղը երեկոյեան ժամը 8-ին, Հակտուր պանդոկի Emirates Hall, պիտի նշենք մեր սիրելի կուսակցութեան, Հայ Հեղափոխական Դաշնակցութեան 135-ամեակը։ Ձեզի հետ էր Հուրին, շնորհակալութիւն Անթոնիին եւ ցտեսութիւն։ Քեզի յարգանք։